ajak sabilang wai bek kéné luluuné. Ja inguh bana kéngkén carané janiné. Nih, kadéna ada kebakaran. Né dadong bakar sampah. Oh, Dé, né, né, sabilang wai bek kéné luluuné. Ada botol, ada plastik, ada kertas, né terpaksa dadong tunyel né onyang né. Badah. Pelih to. Berbahaya. Né bu makada polusi udara. Tingalin to, asap badeng kéto. Mai mulih. Orahin men carané. Yé, I Luh, nang ngudiang to, Luh? Yéh, saget ada dadong rérot. Né tiang né milah sampah, pang nyak asri dini. Ao, Luh, dadong nak taén ningeh cara nak mamilah sampah. Kéwala dadong sing ngresep, sing ngerti. Apa krana kéto, maklum né dadong ba tua né pikun né kaliwat. Né, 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 kéné carané. Kéné carané memilah sampah. Kelompokkan berdasarkan jenisnya. Sampah organik, non-organik, dan sampah B3. Sampah organik to cara daun-daunan, sisa makanan. Non-organik to seperti kardus, kemasan. Nah, sampah B3 to plastik, kaléng, kaca bekas, besi bekas, dan lain-lain. Taruh di dalam tong yang berbeda, pang atuh nyanan petugasé ngumpulang. Badah, batak ngurus sampah, ngudiang adi raga répot. To kan urusan pemerintah, iraga tinggal ngutang-ngutang kéto gén, nah, Luh, to, Luh. Badah, né mara nak bengkung adané. Urusan sampah to nak suba dadi urusan kita semua. Harus gotong royong untuk mengatasinya, sing ja cukup pemerintah gén. Carané mulai dari hulu. Sumber pertama sampah ento muncul kan dari keluarga. Jadi kita yang harus memilah sebelum dibawa ke depo sampah. Di samping ento, mengelola sampah berbasis sumber merupakan salah satu butir nangun Sat Kerthi Loka Bali. Butir jagat kerthi yang sudah disampaikan dan ditegaskan kembali oleh Bapak Gubernur Bali. To, artiné Bapak Gubernur mengajak iraga ajak makejang apang seken bergotong royong mengatasi masalah sampah. Karena ini merupakan bagian dari gaya hidup menuju Bali era baru. Tuh, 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 tuh. Ngerti? Oké, to ngerti, ngerti, ngerti. Né, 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 dong kal mulih malu né. Gadang don-donan, kuning kertas, kardus, barak kaléng, plastik berbahaya. Gadang don-donan, kuning kertas, kardus. Ait, tué. Yén kuning untuk kertas, kardus, to ijo to don-donan, né barak untuk sampah berbahaya. Baik, sekali lagi boleh kita berikan aplaus, tepuk tangan yang meriah. Demikian tadi.